Буряад уран зохёолой, хэлэ бэшэгэй, илангаяа оршуулгын хэрэгэй хүгжэлтэдэ ехэ хубитаяа оруулһан, эли тодо нүлөө үзүүлһэн хүнүүдэй нэгэн Норпол Очиров болоно. Норпол Аюшеевич Очиров 1930 оной майн 8-да Могойтын районой Догой нютагта түрэһэн. Догойн 4 жэлэй һургуули болон Зугаалайн 7 жэлэй һургуули дүүргэһэнэй удаа Агын багшанарай училищида һураба. Һүүлээрнь Улаан-Үдэ ошожо, багшанарай институдта ороһон юм. Һураха үедөө хэлэ бэшэгтэ ульгам бэрхээ харуулаа. Дүүргээд, Амагалоновтай хамта буряад хэлэ зааба. Горькиин нэрэмжэтэ литературна институдта һуража байхадаа «Байгал толон» журналда оршуулга хэдэг байгаа. Журналай прозын таһагые даагшаар һүүлдэнь хүдэлдэг болобо. Ород зохёолшодой номуудые буряадшалдаг, өөрөөшье зохёол бэшэдэг болобо. Буряад хэлэн дээрэ Михаил Шолоховой «Шэнэ газар хахалагдаа» гэжэ роман оршуулжа хэблэһэн юм. Норпол Очировой бэшэһэн «Үбһэн дээрэ», «Газарай хани», «Гансаардалга», «Нютагай шарай», «Хоца Намсараев» гэжэ рассказуудай гүнзэгы удха, бэшэлгын онсо маяг мүн лэ тэмдэглэхэ хэрэгтэй. Суута хонишон, Социалист Ажалай Герой Валентина Гончиковна тухай баримтада туужа ород хэлэн дээрэ бэшэһэн юм. Очировой рассказууд, туужанууд олон суглуулбаринууд соо ороһон. Очиров Сайшаялай «Чингис хагануу тобчоёон» гэжэ түүхэ дуугай намтартай он дараалһан бэшэг монгол хэлэн дээрэһээ сэхэ ород хэлэндэ оршуулһан. Черемисовэй зохёоһон 44 000 үгэ багтааһан тон томо буряад толиин эрдэмтэ заһагшань Норпол Очиров байһан. Норпол Аюшеевич Очировай намтар, зохёохы ажалынь, онсо бэлигынь нютагайнгаа залуу зондо дагамаар жэшээ болохо байна.